Diri na pud ta sa ato ang pilunon no mahigala kay kanang nanapod tay mga pilunon. So kay sige man og ulan no mahigala so daghan tag tubig. So mo anang maski og ulan mga laba gihapon ta kay sayang man pud ang tubig no mahigala kay kuan man kanang mag-awas ang ato ang saluranan sa ulan no ato ang sudlanan nya sayang pud kaayo og kanang dili nato magamit. So mo anang maski og dili mauga kaayo nga atong mga nilabhan manglaba lang jud ta kay sayang man ang tubig nga daghan kaayong sinalud nato na ulan. So mao ni siya no mahigala nga ako ang mga kuano kanang mga pilunon bitaw na ako no nga ako ang mga uga no mahigala kay mga uga na ko na mga sinina kay kuan siya kanang halos kada adlaw na adjud koy mga uga na mga sinina no mahigala nga wala na kay nako na tagad og pilo kay agi sa kanang naapod tay mga trabahoon no dili lang kay kanang pilunon ato ang trabahoon no mahigala napatay laing pang mga trabahoon sumo anang ang ato ang mga pilunon gasige pud og gadugang kada adlaw kay sige pud tag panglaba kada adlaw so naapod tay mga pilunon pud no kada adlaw maski og dili kaayo kuan ang panahon karon no mahigala dili kayo init pero mauga ra man pud siya kana may puy time no mahigala nga kanang kuan ba kusog ang hangin so mauga sila sa hangin dili ingon dili ka nang uga nga gikan sa init kay wala kaayo taas nga init karon no mahigala kay gasigi og landong-landong tapos naay kusog na hangin so mo na siyang maugar sila sa hangin no mahigala nya maunang naara gihapon tay mga pilunon maski dili ting init kaayo karong mga simanahunan no. So mo ni siya no mahigala ako ang gitrabaho kaganina so kusog ang hangin no kaganina maila jud kay diri sa akong video no mahigala nga kusog jud ang hangin kay ga kaway-kaway kayo ang ato ang kortina diring dapita. So mao na siya no mahigala nga ato ang trabahoon namilo ko diha no mahigala while nagbantay pud ko sa tindahan kay syempre nga ato ang tulumanon nga mamaligya gyud ta kay para natay halin para natay ikapalit og bugas. So inana jud na siya no mahigala basta mamaligya ka para palit jud na siya nimo pud og pagkaon para naatay kaunon. So nya kay karong adlaw no mahigala kay lami jud unta ikatulog pero nakatulog jud ko no mahigala lami ikatulog kaganina. So mao tong paghuman ako og pamilo no mahigala ni pahuway jud ko no dayon gahigda-higda ko kay kuan man kanang ni ulan tapos bugnaw kay ang panahon no kusog-kusog ang hangin so mo nang gipanugnaw ang tindera gitugnaw so mo na siyang nakatulog jud ko kaganina no mahigala kay lami man jud ikatulog no basta ulan dayon kana pong kapoy pud atong lawas no kay gikan ta nag atay mga trabahoon diri sa balay so mo nang nakapahuway jud ta agi sa kabugnaw sa panahon. So